we utethio mwau mundu akamesya nthi yonthe na ayasya thayu wake, kana mundu atonya kunengane chau akakuania na thayu wake. Munyanya wa umonthi chumwa cha 22 kanisa yetuthuthia tukilie vinya utulu na isie isionthe na kwinengane kwa Kristo wate kwitialia. Masomo maitu onthe ni ulu wa kwiyumya na kumwatia Kristo kwa kila undu. Isomo ni ambe Mwathani Yeremia aiye ayasya amemwe ingai ni wambe suvie na kwane suvika we vinya mbe wakwa na ni wangililie vinya anyungunye asya yulu wa ula mwai wa munengie mwai ingai ndwanda vyakana we ania vinya u ona kaumbe ni wale awe to ngai yela waisye asimwe ya ingai mosumbe nyendese kunena nondo ne omunini na kengai amwea ndanamba ukumbe ya ibune ya nyinya waku nina kwese na utanamba kusyawa nina kuvathie nina kunyuvie utwike Mwathani kwamba imbinge kulea kwitikila ngewani ya Yeremia ni ukusi mwianiu kana ya wangai ndunga mwiani kindu ona kulea kwitu ngai ya ilela kwoko kwake iulu wa mundu waikusioka itina. Ona kau Yeremia no watatie kulea aisye ni wambisuvie na kwane suvika etikila wendi wa ngai na kwa kitumi chu aeka kwitongoesya na kwiyungamia kumavu ndeto ya ngai ngoni yake yekalata mwaki mwakanu uvingietwe mavindini make na ndayalea kumitabania. Amina kwinengane kwa ngai Yeremia ula wai na awia na utesi kunena ni waliukile nthini wa ngai venthimo mbingi mavinda maingi twenda wia wa ngai withiwe wi laisi indi kaingite uo wia wa ngai uthiukitwe ni nthu mbingi wikiku kwa ngai utuete ae motato movaluku na maunya mao mavinda amwe imwe ngai no tueka tukakomana na maundu mewo mwingi indi ona vaili ou no tusesea na kutwathima. Isomo ni akili Paulo etumia kithiomo cha mumo vandu va miao kutwisuva twiyumie ta nthembo yithayu nthembo ntheuna ya kumwendesya ngai. Paulo etwita twiyumie kwa ngai vate kwitialia kana kulea kunengane miia itu ni kunengane inengo situ na thayu witu kwinengane kune kwa vatavyo thayu ni wa ulungalu utanu muuo na usindi nthini wa Kristo. Kwinengane vyo ni kwitikila chonthe kila kiukania na wiyumio usu nthini wa witano wake wa keli. Paulo ethingilila kana no nginya tumwitikilie ngai atualiule ngoo na kututunga eu ilikoni situ na tuikatie mikalile ya andu manthino tweyumya vyo kwa ngai tukatonya kumututia Kristo. Kumututia Kristo ni kwikala thayu uilie undu uilie ni kwithiwa na kianda thayuni na kikuoni chake metho maitu malumite ukumyone wake ni kwasya yu Kristo ekala na kuthukuma nthini wa itu kwisila veva mutheu uone gwa athiwala makumagwa meekie menenganie na meyumya kwa Kristo makwata kianda thayuni kikuoni na uthayukoni wake yume ukumyone nake. Ugo museo wina wanu wa thayu utwikala vetelo ula unawetie Kristo niwe masia chuma kithelu umonthi eitwa Satani. Yesu Kristo amukuthukiie nundu wa kwenda kutwika kisiei wiani wake wa kuvosya andu. Uyonania vetelo
ulawa mukusiye Kristo tamutangi otondo wabwaniwe ni Ngai ndaya namba kuelewa nesa ni wia wa Kristo ona yu ona wia wa Kristo na otau ena bata wa usumbe na ukumio na metho make masiaitie kiu aina itomoya kulika usumbe ni wa motonyi na monene ilionthe tuyabuthu tabetelo na nitonya kubaluka na kubitia ona twimwe na mwikio wingi bete ata ukanio wa Paulo nutwaile muno kwa umundu ula wiwa ata mulumu ni Yesu bienda kese kubaluka betelo ndayatonya kuelewa niki Kristo ukunena au inde witwa Ngai ti kulika ukumioni kuoka mbe ni kulika mathinani make ethi wanu utwika mwati wa Kristo no nginya mbe ukuengelanio na kumwatia vengelanio nyingi na nditu muno maishani kwangelekanio mesieni tasiana mbaa matu sio nywanda na ukethia ilomia wia atumia maithoko na kengani ibeti nthengi na ilalai kana watu imaithitie nguku na ngite itobawa kunyive wani mbesa na mowau nzia ya kuthi kwa sano imwe munyanyawa vai nzia ya mukato nzia nene kana bypass kana expressway nzia no imwe kuangelanio tuthi kana nangewa ya undu wiana kana kila wingwa ngelanio ni wikithio wa wiyumio wa Yesu kutuobosya nio wonanio wa wiyumio witu na ni tusomethasya kwilea na kwiyumia Kristo ekie ou eyumisie ta nthembo yithayo ate kwitialia ni kana atuobosye indi betelo ndaya na manya bata wa kiku cha Kristo nundu mute umanya kana ni utethio kwenyu mundu umwe akue kwa ndu wa andu kutenthio nthe iyanangwa